উঠে কোবা লাগে এগলা উঠা আ ফু ভাবি পাগল হবা হবা বো ভাল লাগিছে ন মারজি ক হসা কথাই অ গেস্তি হহি এওঁ তো খেদি বাহে দিছিলু আকু কি লৈ আহিলি ঐ এ বিরা দুখৰ কথা কলা ঐ আৰু মইটো ভয় কৰা নাই ইহে ভয় কৰছি মোৰ দুখ লাগছে কি কিবা ভয় খাইছে কিবাটা কৈছে অ ভয় লাগছি দুখ লাগছি ইটো বাৰু বুজি পাইছং কিন্তু কি হৰ কাৰণে লাগছি মানে মিম সাহেব অকাল তো হসাকে ভাঙিলে হবলা গোবিন্দ ফুলানাত রক্ষা করিবা দেই হেৰি আ শুনকচোন শুনক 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 কামুরে মাতিছি নাই আ শুনক হেৰি ইজালি ভাই ইজালৰ বাপেক বুলি কৈছো আপোনালোকে মোৰ লগত এইটো অন্যায় নকৰিবচোন বাৰু মই গুচি যাম কিন্তু আগতে কেইটামান মই কথা কৈ যাওঁ কি কচোন জলদি জলদি ক হেৰি শুনকচোন হে আমাৰ ঘৰতো মোৰ দৰে এনেকৈ আলহী এজন আহিছে আমি তাক মাৰপিট কৰি আপোনালোকে মোক কৰাৰ দৰে এনেকৈ ব্যৱহাৰ কৰি ঘৰৰ পৰা খেদি পঠাইছিলোঁ কিন্তু তাৰ পিছতে কৃষ্ণ কৃষ্ণ গোবিন্দ ভোলানাথ মোৰ মা দেউতা সমূহ ঢুকাই থাকিল খেদি পঠালি মাইৰে বাপৰে কিয় ঢুকালা এৰ চোৱা চিতা কৰোঁতেহে গম পালোঁ এজন মানুহৰূপী ভগৱান আছে কৃষ্ণ কৃষ্ণ গোবিন্দ ভোলানাথ কি জানে মা দেউতাই তেওঁক খেদাৰ কাৰণে ভগৱানে তেওঁলোকক মৃত্যু শাস্তি দিলে কি কোৱা সঁচাই কৈছো থাৰ মানে মানে বুজিলে নহয় আপোনালোকৰ এনেকুৱা হোৱাটো মই বিচৰা নাই কিবা আপোন আপোন লাগিছে যে সেইকাৰণে ক'লো তহঁতে সঁচাই কৈছা না ই কোৱা কথা হয় নেকি হেৰি টিয়াৰপি বেয়া চেয়া নাপাব হাত ভৰিকেইটা ধুই লওক বিচনাখন পাৰা আছে নহয় তাতে অলপমান জিৰণি ল'ব পাৰিব ধন্যবাদ বোৱাৰী এনেকৈ সহজতে পৰিৱৰ্তন হোৱাটো বৰ ভাল কথা সঁচাই মৰছিল না গোবিন্দ ভোলানাথ সত্যৰ সদায় জয় মই সঁচা কথাই কওঁ মা কৈছে আমাৰ ঘৰৰ চবেই মৰি যাওক কিন্তু জিলেপি নম্ৰ হাৰুৱা দাৰু ক পিনা চৰা জিনা শিখা বুঝা যাব প্যার কি আরে মা কসম আজিকালি মোর আরাম কমে গেল নাকি ভুড়ি গেলে নুরব নখোজা হল মা কসম আজি পাতবা লাগবো সদা এখানে ব্যবহার করি মাছ খাব পাং সাহাবে তো মাছ নিকনে কেতিয়াবা যদি মানুষ অনু লাগি থাকে মো কেনকে ডাঙিমে একদিন খাব লাগং দে কিমান ভয় লাগছি মো আজি পাতবা লাগবো হয় গেস্তি অ কি কৰছানো দেখানে নাকি জাল চাফা কৰি আছো আজি ৰাতি পাতবা লাগব না ৰাতি পাতবি ঐ মৰণ নহয় তই দেখো ৰাতি চকুতি দেখাই নাপা কেনেকা ৰাতি পাতবি দিনতে যাই পাতি থৈ আহিবি খুব দে এটা কথা হৈছে ঐ কি বা মেম চাহাব মোৰ বিৰাট ডাঙৰ ভয় এটা সোমাইছে ঐ কি ভয় কালি তিয়াৰ পিৰ জীৱনৰ ঘটনাটো শুনি ভক্তি কৰি তাক আমাৰ ঘৰত থাকিবা দিলোৱে কিন্তু মানুহটোৰ নিচিনা একে মানুহটো দেখি গাঁৱৰ মানুহে কিবা বদনাম ওলাই বুলিহে মোৰ বিৰাট ভয় হৈছে জানা না হে তিৰিকা কাইনো কি বদনাম ওলাব ঐ আৰু তই যদি কিবা এটা খিদা মা কচম চাহাব আৰু তই এইটো পিছাতে নেখেদং বাৰু কিন্তু কিবা এটা ব্যৱস্থা কৰি মানুহ তুই বেয়া নাপাওকে আমাৰ ঘৰৰ পৰা পঠিয়াব লাগিব কি বুলি পঠাবিনো হুই বাপা গেষ্টি তয়ে কামটো কৰিব পাৰবি দে কামটোতো কৰিব পাৰিব লাগে কাৰণ জীৱনত জিলেপি বিয়া পাতি খাতৰা কাম এটা কৰছো কি বা কৰিব লাগিব এই মানুহটোক বাহিৰলৈ ফুৰিব যাওঁ বুলি কৈ লৈ যায় অচিনাকি জেগাত থৈ আহিবি হে ভগৱান তাক বিংৰা পাইছা সি ইমান বুঢ়া হৈছে মই এৰি থৈ সি থাকো না আমাৰ কালি পুৰুষী জন্ম হোৱা ছাগলী চানাটোৱে ঘৰ চিন পায় সি আৰু চিন নাপাব না ইমান মানুহটো হৈ কেনে যিহে খাতৰা বস্তু সি তথাপিও একবাৰ চেষ্টা কৰি চাওক ন কি আপত্তি মইহে পাছিলো জিলেপি আৰু মইহে মৰিব লাগে নেকি একো কোৱা নাই হেৰি কিবাকে মোৰ তাতে দুখটো সোমাই আহো নেকি পিছত হৈ একো দুখ সোমাই দে তই গুলিয়ে হব না অ তো মই গুলিয়ে হব কথাটো আগতে ভালদৰে শুনি ল'ব লাগে শুন মানুহটো যেতিয়া থৈ আহিবি ভৰিত ধৰি এটা সেৱা কৰি থৈ আহিবি কোনখন বা ভৰিত ধৰিব লাগে মই নাজানো না হৈ দুইখনতে সেৱা কৰিবি ঐ ভাবে ভক্তি বুজিছা না হব দে তই যদি কৈছা আৰু মই গাটো ধুই কিনে তাক লৈয়ে যাম অ অ যা এৰি কৈছা নাফাচং না নাফাচা ঐ ঐ টিয়াৰপি অ কোৱাচোন তই অলপ যাৰ পিছত চকুকেইটা জোপাই দিবি হা হা তাৰ এটা বিৰাট ডাঙৰ যাদু আছে কি যাদু ন তাত নহয় তই চকুকেইটা জোপাই দিলে দেখা পাবি
Soko mudi jila kena kena apa? Setirika mui dekun koi sungai, zadu buli kene pengra. Oh, hani ki? Hei no gesti, tumalo kor gahon bol dunia deh. Oh, muhonya, ekebara beautiful. Itu aru ki full, kalle nisa lagi lagi. Krishna, Krishna, Govinda, Bhulanath, mui heavy fuller kotha kuara nih no? Full mana beautiful, dunia. Oh, mui gintu bela kita kotha hiklung deh. Eh gahon kot hei kusabau. Tak nohoy, bukut dura se. Hei, tu upurja kahan dekha besha. Jadi takli mati bawa je nih lagi. Kenapa mar kahan jadi takli hek nohoy? Baik. Wah, hanya kipau. Hoye. Oh. Acha, tu ada suku kita lahir ke supaya disun. Suku jumpa di bola. Oh. Disu. Hampunol disu. Oh. Tiki asa mau turim jo. Jauh kenapa? Mau turim nohoy? Tumi asa. Oh. Sabade, kopar ujuti kau pau. Sabar deh, rasta tuh kurang. Nah, kanu kan mulai asum tuh. Hei, Pertom. Iya, bisa. Hoi, Niki. Ekdom dekha nai na. Maa, Pertom. Oh. Etiya ki kor bolai. Itu ghurwa lagbu. Ghuri bolai. Wahahaha. Ghuri tha. Ghuri asum. Jiman ghurbi, himan phalke zadu tu dekha babi toa. Takoi ghurwa de ghuri bolai bolai. Ghuri tha kwa lagbu. Haa, ghuri asum. Hal mesti sama lagi, lagi aku setuju pun malak buah. Ibu lagi buat, setia raga pamau. Kuri tak, bisa dia kuri tak semua. Ah, kuri asam, mutu kuri asir. Iku noh aja. Kerja saja, cinta na. Kuri asam na. So kuri aki bar orang ni lah dah. Kuri tak pura. Arah kuri tak. Kuri asam. Kuri tak tu ya. Ada hal mesti sama lagi saja. Kuri tak. Wah, jadu tu kau dah kena asam. Kuri tak. Aku pun pala bawa saja. Kau mendingan hal lagi saja, gestik. Ah, kongol. Iya, rohilaru mithena kerpe kiman sih aku bida hoshi. Suap kamu moye kuri balaga hoshi. Uff, agor lagi saja. Ah, rangeli. Hei, lumba. Moye mana tu? Ahilin atau? Oh, si kot. Ini tuh khurkaran tak khurkaran, nih gimana sih kini milih hoshi? Ah, eh manusia kau hei tuh nukok ya? Tak mau sabar mungkin sih? Gesti kor logot, apa hero tuh ya iba patah isu? Eh dua jinot khurkaran di mana khanti kurla? Khurkaran yang usinnya kita ya kono tuh ya iba disu? Eh teri mau ahenu pula kau tak kia patahli? Mau tak sabar karena iman dulu pula iman besar tuh aisyung? Kini kau tak kau? Tuh aja nak kibi jano? Iya hepa bau pare? Jihe khatra manu? Eh jimon aja cepat norong, bapak khurkaran gimana besar? Hezal hol buliye, toy rati tu khurat thak panur bina. Eh noro, dalih mila korban sab homat thak balake. Noro hospital tu sab homat tayla kor thak balake. Dar kibya malasi kobari noro, sab homat mukke ke hot lage. Tu thabi uazi thakah holi, tang dekha baba uparli hoy. Eh nai, erosinora, egesti karo hoki kau gelno. Egesti ke pukur te zal Maria seniki. Aru hoki tu kau gesti moy nasno. Oh, hani ke? Tuh ya tak angkur son. Ki kamu? Kenapa ni aglas tu ya son? Kalau tu hukai kesi. Pani no hira. Mau itu kerana orang mana sorban tu kekurianu? Sorban kan be? Oh. Si. Itu mula kiti ni. Monor kerapu si pasi. Hobo deh ansung ro. Eh ni mula tengah asana nai. Seni orang besi kiti bida. Cinta korban al kita tua. Aih hoki. Oh. Ekol tu habi. Hani ke? Pani tu thosho. Dah. Khai lebi. Oke nih, eh bengkra mata nang tuh, kutnu kisah. Tak mau ya patah sungro, amar korot ya sendiri bitu. Itu jadi aru korot lek kuiya iban ora. Tar karena usine kita itu ya iban disu. Kam tu negil buni ke? Kianu? Etiar bitu, amar korot pura jawab ho kutnu hoy. Tapi aku sesta tak kuri saya sungro son. Gesti kahili? Tu ya kahili na? Ahi balung. Oh, kuiya beri par kuri tak? Ekdom khater jaga tak tuh sungro aku. Ini pita itu masar. Kini udah jangan jaga tak tuh ya sa. Tuh ni je tuh leh gombali hoy. Kini kita akan mulai tuh esung. Murgi bawa mata naik beli bapsa nak i. Tak noh eh mui alur giri tu rosrot je. Sari zaman rasta asa. Tante iri tuh esung mui. Wah aku sungi mai tak gimana lah ni usi. Ulaman urmu. Uliaman urliab hal hoy deh. Birat kos tu kuriya hisa tuh. Ulaman jolpan kami na. Itu argi bawa football aga kota nak i. Hoba deh hoba ansung ro. Kabaya khabar lagi, kabaya kaya sih. Kimu jolak sih, makusong. Khabar sokap gila ulang pulabi. Zulman khabar disini kakabi, phat khabar disini kakabi. Raiko. Oi,
তয়ু ইমান ইমান ভাত খাওয়া হ্যাঁ কিন্তু মু খাওয়াটো বেলেগ কষ্ট করা মানু আই উঠ লাগে তো যে কষ্ট করা বলি কইছা না হাই বিয়ে তো খাই পাও না সাজে তার দা উই বুই খাওয়া হিন হিন কুটারে শোনো রাই কর জাত খা আর এটা কাম করবি শুনছানা জলপান খিনি খাই উঠি পুকুরিত মাছ অলমান মারবি নহলি আজি দুপুরিয়া কোথা ভাত খাবা লাগবো হব দে মই তো উঠাম নহয় উঠি দে মই যে ডাঙর মাছটা উঠাবে হব দে হব টুকরো কল দে কল দে ঘুরি তো নিয়ে আসা